Barati le babuhi ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs ke a le amohela hoseng hona. Ke a bona ke hona ntse le batlana le video ena e re ke le fe nakonyana le ke nne le batle ho fitela le e fumana. Sermon le a hopola hore re e fumana ka mona ka YouTube, re e fumana le ka mona ka Facebook at the same time. Re leboha tshebeletso ena eo re e fuweng hoseng haholo pale ya bana eo re e fumaneng ka Aunty Molebu Mahamo, pale e monate e re hopotsang ka kgolo ya morena rona morena Jesu Kriste le hore e ne sentse e le motho ya thasellang lentswe la morena Modimo ka nako eo a sa kgathatse ke ditaba tse ngata. Ke a bona jwale le se le fihlile ntse le kena ka bongwe jwalo ke ne ke re ke le dumelle tsatsing lena moreri wa rona wa letsatsi ke moholo Kwantlane Molefi ke eo le sentse le mmona. Moholo a ko ba dumedise ba utlwa hore o fela o le moyeng. Hallelujah. Moholo wa rona ke eo o se a le moyeng le ntse le mmona. Thero ya rona ya letsatsi lena e re fela veini ya Babilona. Moholo wa rona o hlile o tla re manollela ditaba tsena. Jwale ke ne ke re hopotsaneng fela pele re qala lenaneo lena, pele re qala theo ena hore 1 dipotso ha di le teng re a kopa hore re le nne le dingole le di type le boteng mono le di type le boteng mo la rona la Facebook kapo la YouTube le botse dipotso re tla di araba ha re fihla qetellong. Moholo Molefi o tla ipha nako ya hore a di arabe. Ya bobedi re kopa hore le hopole hore o wele YouTube ya rona manene le etse subscribe to our channel. Re a kopa le bile le re fela YouTube channeleng ya rona le re subscribe to our channel e be le kena hona teng. Ka nako ena ke tla kena tshebeletsong ya rona ya sehlohlolo ya letsatsi e leng thero ya rona. Empa pele re etsa jwalo re re ke re inamiseng dihlooho thapelong re ikatametseng ho morena Modimo. Ntate ya halalang, ntate ya lehodimo, morena le mmoleki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ntate ka sabata se seng hape re bokane mona re tlile ho tlatla nyanya ho tswa ho wena Jehova. Ditsebe tsa rona di buleile, pelo tsa rona di buleile, le mahlo a rona a buleile Jehova. Ka kopa o ko bue le rona ka tsona dintho tsena kaofela hore dintho tsohle tseo re tlang ho di utlwa ho tswa ho wena ka molomo wa moholo Molefi di ke di re ahe maphelong a rona, di re thuse hore re itukisetse ho tla ha hao ha bobedi Jesu Kriste. Bua le yena moholo Molefi, le yena ha tla bua mona le lelapa la hae. Tsena tsohle re kopa o ko re fe tsona ka lebitso le matla la morena le mmoleki wa rona Jesu Kriste. Amen. Ha ile mona re se re thapelo ke tla fetisetsa marapo ho wena ntate Molefi, morena Modimo a be le wena. Amen. Amen. Babuhi ba kgabane ke nke monyetla ona o le dumedisa lebitsong le letle le leholo la morena le mmoleki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Me ke boele ke be ke nke monyetla ona o leboha moholo le tete ka selelekela seno se setle se fitisetsang dithapo ho nna se bile se hlekela hore jwale mosebetsi ona o tle o phethahale. Ke hle ke bontshe ntle le tshenyo ya nako hore thuto ya letsatsi la kajeno ke thuto e pharaletseng haholo eo e tla hokahanya dihlooho tse ngata tse ka fetohang dithuto. Me ke rata hore ke supe hore ka lebaka la hore re sebetsa fela ka metsotso e kabang e 45 bonyane ha o thwe re o tlile haholo, ke o bolela hore ka bokgutshwanyane nako ena ha ya lekana. Se nako e lekaneng hore re jwale re hlahlolla ditaba tsena re nama ka tsona, empa le teng ke nako e lekaneng hore re di behe
ka kakaretso re di behe ka tsela e leng hore di tla qholotsa ya nang le thahasello. Motho ya nang le thahasello o tla tshwana le batho bane ba Berea bao re bolellwang hore ba ne ba sa tshwane le ba kwana Thessalonika. Bana ba Berea e ne re ha ba apostola ba ile ba beha dithuto, ba ile ba beha dipolelo tse itseng, ba ne ba kgutla ba ilo sheba mangolong a halalelang na di fela di le jwalo na. Ke batla hore ke hle ke bontshe hore thuto ena ho latela tshobotsi, ho latela sebopeho sa yona, e hloka batho ba butsing dikelello, e hloka batho ba nang le lenyora la ho ithuta, e hloka batho ba senang dipolotiki ka hara kelello tsa bona ditabeng tsa semoya, e batla batho ba butsing dikelello, ba batlang ho tseba, ba nang le dipatlisiso tseo ba ntseng ba di batla tabeng tsa Ntate Modimo. Ke sentse ke elelliswa hore haeba kelello e sa buleha, kae molaetsa ona o ka nna wa o kgopa, o ka nna wa o sokodisa hanyenyane, wa utlwa ekare o ka ngala. Le ha kgothaletso ya ka e le hore se ke be wa ngala, hobane ha ekare ho ba thata, hantle ke hona ha ho loka. Ke batla hore ke theha ditaba tsena ka hore letsatsing la kajeno re tlo bua ka sehloho se reng veini ya Babilona. Veini ya Babilona. Ha re bua ka veini, re bua ka sesebedisuwa bophelong ba motho. Empa ha re re ya Babilona, ha re re Babilona, re bolela sebaka, re bolela motse o itseng. Mme lentswe leno le dipakeng le reng ya le bontsha fela hore veini ena ha se veini fela, ha se veini e nngwe le e nngwe, empa ke veini ya sebaka se itseng, ke veini e neng e fumanwa kapa e fumanehang sebakeng se itseng. Mme mona mo re teng re bua ka sebaka, re bua ka veini ya sebaka se bitswang Babilona. Ke se bile ke phetlile buka ya Mateu, kgaolo ke ya borobong, re tla sheba temana ya 17, re tla sheba temana ya 17. Ha re fihla temaneng ena, re fumana hore ke moo Kreste barutuwa ba hae ba ne ile ba mo botsa hore na rona le Bafarisi re itimelang dijo hangata, athe barutuwa ba hao ha ba itime tsona. Ko jwale Kreste mona o ne a arabela potso ena. Ha o e sheba o fumana hore ke potso e amanang le spiritual practice, ka mantswe a mang ke potso e amanang le tshebetso ya borapedi ho rona ka hare ho borapedi ba rona, le Bafarisi ka hare ho borapedi ba rona, re le barutuwa ba hao le Bafarisi, re bona re le batho ba itimang hangata. Semoya sa rona se bonahala ka ho itima hangata, empa wena le ba seng ba utlwisisa ho tsamaya le wena, le bonahala le sa itime. Jwale ke batla hore utlwisisa hore ha re tlo bala temana ena ya 17, re amahanya le potso ena e butsweng, hobane Kreste o ne a arabela potso ena. Jwale Kreste ha araba temaneng ena ya 17 o re, hape batho ha ba tshele veini e ntjha makukeng a kgale, hobane makuka a ka phatloha, mme jwale veini ya tsholoha, makuka le ona a timela. Veini e ntjha empa e tshelwa makukeng a matjha, mme ntho tse pedi di a bolokeha. Taba e kgolo mona ke hore jwale ho na le veini. Veini ena ha e le teng, e le mokedikedi ono o sebediswang ke motho,
o lokela go be le ka mo o tshelwang ka teng. Jwale wa hlalosa Kreste mona hore ha le kuka la kgale le ka la tshela veini e ntjha, bothata bo tla ba teng hobane veini ena e ntjha e tla imela le kuka lena ebe le ya phatloha, ebe jwale veini ya qhala, mme jwale ke seo re sa se batleng. E reng ke re hanyane hantlentle veini ke nna. Veini ha o tsoma hore na hantlentle ke eng, o tla ithuta hore ke lero la morara. Bibele e tla re ke tholwana ya morara. Jwale tholwana ko bolela ntho e tswetsweng ke morara. Jwale ha o tlhotla morara o ne lerelo eno la teng le bitswa veini, ka sekgowa o tla thwe ke wine. Jwale ke rata hore he ke le fenalane e kgutshwanyane ya hore kwana setjhabeng sa Israele, kwana Jerusalema hantle, veini e ne e le enngwe ya dintho tsa bohlokwa haholo, e seng fela tshebedisong ya malapa, tshebetsong ya malapa, empa e ka sitana le hona semoyeng sa naha ya Israele. Veini e ne le taba ya bohlokwa haholo, lero la morara ne le bohlokwa haholo, mme haholoholo setjhaba sa Israele ne se sebedisa veini e hlwekileng. Veini ke bolela e sakang ya bola, e sakang ya hlweba, e sakang ya bela, ka sekgowa e sakang ya etsa ferment. Jwale ko bolela hore ba ne ba sebedisa lero la morara le le jwalo, ka hona e ne le lero le fanang ka bophelo ha le kena mmeleng wa motho. E ne le lero la bohlokwa ruri, le bileng le thusang ho laeba motho a nana le maima a itseng a bophelo, a kula mmele o itshupa mona le mane, ebe lero le jwalo le fana ka bophelo, le ya fodisa mmeleng wa motho. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Empa ho ne ho boetse ho na le ditjhaba tse ding tseo e seng tsa Israele tse akgang Babilona. Batho ba Babilona ba ne ntse ba sebedisa tholwana ya morara, ba ne ntse ba sebedisa lero lena la morara. Re tla utlwa re tla re bala mona. Empa phapang e teng ke hore veini ya Babilona, tholwana ya morara ya Babilona, e ne e tlohellwa e ke e hlwebe, e ke e fermente, e ke e bele. Jwale e re ha e fihlile moo bona ba tsebang hore ha e betse hakana jwale e nepahetse, ba ka e sebedisa, ebe he ba tla e nka ba enwe. Jwale ha ila ya hlweba, ila ya bela, e ba jwale ya taya. Ha e kena mmeleng, e itswapa jwale yo fihla bokong ya taya. Mme ha ke dumele hore ho na le motho ya mametseng hona jwale kapa ya shebeletseng ya sa utlwisising na e ka ba ho tawa ke nna. Ha re boela ho Morena Jesu le barutuwa ba hae, le potso e ba e botsitseng, le karabo eo ba neng ba e fuwa. Jwale re fumana hore batho bana, potso ya bona e ne e amana le mekgwa eo e phelwang ke batho ba semoya, e leng Bafarisi, e ka sitana le ba setseng morao. Jwale ba tsoma hore na ntho e batho ba e etsa, se batho ba se phelang, se bakwa ke eng? Ke eng se maikutlong a bona? Ke eng se mehopolong ya bona? Ke eng se ka hare ho bona se ba susumetsang hore ba sebetse ka sebopeho se tjena, ba sebetse ka hore ba itime hangata? Ebe lona se maikutlong a lona ke sefeng hore ebe lona ha le itime na?
Hantlentle dithuto tse batho ba di setseng morao ke difeng tse ba susumetsang hore bona ba etse semoya sa bona ka tshobotsi e. Taba eno e matla haholo, e leng go thuto ya kajeno mo e tlo tsitsa teng jwale ke ditabeng tsa ho bua ka dithuto, haholoholo re sheba dithuto tse kgelohileng, dithuto tse sa nepahalang ka hare ho bokreste. Jwale re di bitsa fela veini ya Babilona, hobane jwale veini ya Israele yona e ne e se veini e tayang, empa ya Babilona yona e le veini e tayang. Jwale Kreste ha arabela mona o bua ka veini e ntjha, eo ha o bala mangolo a reng ke veini eo yena a tlileng ka yona, e leng hore ditaba tseo ke tlileng ka tsona, dithuto tseo nna ke le Kreste ke tlileng ka tsona ke tse ntjha. Ore veini ena e ke tlileng ka yona ena e ntjha e keke ya tshelwa makukeng a kgale, e keke ya tshela bathong ba tshwereng dithuto tsa kgale, e keke ya kena ka hare ho batho ba nahanang jwalo ka kgale, jwalo ka pele, batho ba sa batleng ho bula dikelello tsa bona, batho ba sa batleng ho ithuta botjha, batho ba sa batleng ho nahana botjha. Ha ho ka hwa etsahala jwalo, bothata bo tla ba teng. Ke dumela hore ha re entse selelekela sena sa mofuta ona, jwale taba ena e tla etsa hore ha re leba pele re batle go utlwisisa hore na re tabeng e feng. Ka hona ke batla jwale re boele re lebe hantlentle motseng wane wa Babilona, jwale re bale mangolo a halalelang. Ke petlile kgaolo ke ya 5, ke tla bala ho tloha ka temana ya 1. Ke tla re ha re se re entse jwalo, re tla bona hore na re fella temaneng e feng. Mangolo a halalelang a re, Morena Belshazzare o na etsetse mahosana a hae a sekete mokete o moholo, mme a nwa veini pela batho bao ba sekete. A tswela pele mangolo a re, Belshazzare ha se a nwele veini, a laela hore ho tliswe mehope ya kgauta le ya silifera, eo ntatae Nebukadnesare a neng a e hapile tempeleng ya Jerusalema, hore morena le mahosana a hae le basadi ba hae le dinyatsi tsa hae ba nwe ka mehope eo. Ya ba ho tliswa mehope ya kgauta e hapilweng tempeleng, tlung ya Modimo, Jerusalema, mme morena le mahosana a hae le basadi ba hae le dinyatsi tsa hae ba enwa ka mehope eo, ba enwa veini, ba roka medimo ya bona ya kgauta le ya silifera le ya koporo le ya tshepe le ya mahong le ya majwe. Taba tsena tseo re ntseng re di bala ke ditaba tse mahlonoko haholo, mme pele ke tswela pele ka ditemana tse latelang, ke supe hore setsi sena sa bosebeletsi sa Sesotho Sermons and Programs se la sa thakgola selemo sena sa 2021 ka hore re batle re tsepamisa ditaba tsa rona hodima
boprofeta. Mme thuto ena e tsamaya fela hona mono hore re shebe boprofeteng ba mangolo a halalelang na ditaba di qhaqholoha ka tsela ya mofuta ofeng, na morena o rata ho re ruta eng na. Re se re badile mona mo re fumanang hore ho se ho nkuwe mehope e halalelang, ho se ho tshwetse veini ya Babilona. Ha o so tshetswe veini ena Babilona, morena le makgotla a hae ana ho thweng a sekete, le basadi ba hae jwale le dinyatsi tsa hae ba nwella veini ya Babilona, veini e sa halaleleng, veini e sa hlwekang, ba e tshela ka hara mehope ya kgauta e tswang naheng le setjhabeng se halalelang tempeleng ya Modimo Jerusalem. Ba nella sena se sa halaleleng ka hare ho mehope ena. Temana ya bohlano e re ka yona nako yona eo, hore nako ena eo ba nwellang ka hare ho mehope ena, e re ka yona nako yona eo ha hlaha menwana ya letsoho la motho, mme a ngola modulong wa lebota mapapa le kantelare ka tlung ya morena. Morena a bona ntlha ya letsoho ha le ngola, ya ba sefahleho sa morena se fetoha hang, mehopolo ya hae ya ferekanngwa, mesifa ya matheka a hae ya hlepha, mangole a hae a otlana. Morena hua ka matla hore dinohe di tliswe, le bakalde le balipi ba dinaledi. Ya ba morena o bua a re ho ba bohlale ba Babilona, motho le hae le mang ya tla bala lengolo leo, ya tla nkwaholela lona, o tla pesa puripera, a rweswe lehlahlela la kgauta molaleng, a fuwe tulo ya boraro mmusong wa. Ya ba bohlale bohle ba morena ba kena, empa ba sitwa ho bala lengolo leo, le haele ho kwaholela morena taba tsa lona. Ya ba Belshazzare o ferekana haholo, sefahleho sa hae sa fetoha, mme mahosana a hae a tsieleha. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. A felletse temaneng ya borobong ho fihlela mona. Re lokela hore re utlwisise hore morena seo a se entseng ke ho nka dintho tse halalelang, dintho tse beeletsweng ka thoko ho etsa mosebetsi o halalelang, e le mosebetsi wa Jehova Modimo. Ebe o di kopanya le dintho tsa batho, o di kopanya le dintho tse sa halaleleng. Modimo ha batle taba eno ka tsela e kgethehileng. Ke ka hona Bibele e reng ka nako yona eo, hore ya re ha nthwena e fosahetseng, ha nthwena e sa halaleleng, ha nthwena ketso ena o kopanya dintho tse sa kopanngweng, ka nako e etsahalang fela, ya ba Modimo o hlahisa letsoho. Letsoho lena ba le se le ngola madilong a lebota. Taba tsena ke ditaba tse mahlonoko ruri. Ha o tswela pele o di bala, o fihla o ithuta hore letsoho lena ne le tlo phatlalatsa fela hore ka lebaka la sena seo se entseng wena morena Belshazzare, ka lebaka la ho kopanya dintho tse halalelang le dintho tse sa halaleleng, mmuso wa hao Modimo o se a o amohile ona, o se a o file ditjhaba tse ding, o se a o file Bamede le Bapheshia, o se a o file marena a Bamede le Bapheshia. Ya ba ko fella
wa puso ya monna enwa hona mono ka taba ya ho kopanya dintho tse sa kopangweng ya ba ke moo Babilona mmuso wa yona o welang hona teng. Ke batla taba ena e hlake go ya ba ke hona moo Babilona e welang hona teng, gobane mmuso o la latela o ne la ba ha o sa bitswa wa Babilona, e la ba o se o bitswa wa Babete le ba Persia. E leng hore re lokela gore re utlwisise hore ha veini ya Babilona ha e nkuwa e tshelwa ka hara mehope ya gauta, e le mehope e etsang mosebetsi o halalelang, e le mehope e etsang mosebetsi wa Modimo, Babilona ya wela. Ketso ya ho tshela le ho sebedisa veini e tayang, veini ya Babilona, ketso eno ka boyona ba yona e ba e sebediswa, veini ena e tshelwa ka hara dintho tse halalelang. Taba eno ka boyona e lekane hore Babilona Modimo a bona hore ya wela. Taba ena e re rutang na, e re ruta hore bophelong bona bo re bophelang, haholoholo bophelong ba semoya, bophelong ba bokreste, bophelo bo re bophelang letsatsi le letsatsi, re lokela hore re ithute hore Modimo wa rona, Modimo wa Israele, Modimo wa nnete, moetsi wa dintho tsohle tse teng, tse bonwang le tse sa bonweng, ha batle ha re tswakanya dintho tse halalelang ebe re di tswakanya le dintho tse sa halaleleng. Taba e nngwe ke ratang hore pele re feta mona re tle re tshwaye ke hore ka hara ketso ena ye morena eno a ileng a etsa ya ho nka veini e halalelang a fihla a nka veini e sa halaleleng, ke kopa tshwarelo, veini e sa halaleleng, a nka veini ya Babilona a fihla a e tshela ka hare ho dintho tse halalelang. Ketso ena e ne e betse e tswakane le bofebe bo bongata. Ya pele fela re utlwa ho sutjwa hore o ne a ena le basadi ba bangata. Ho fihlela mona seo nna ke se dumelang ke hore mangolo a halalelang a re ruta hore monna o tla inkela mosadi a le mong, a monyale ebe mosadi wa hae, empa monna enwa re a utlwa hore o na ena le basadi ba bangata, mme a ba o bitsa basadi ba hae hore ba tlo sebedisa ha mmoho ditletle, mokete, menate e theuweng hodima ho kopanya dintho tse halalelang le tse sa halaleng. Re ithuta hape rona boetse a ena le dinyatsi, hore nyatsi ke motho yeo motho wa monna kapa wa mosadi a ka phelang le yena jwalo ka ha e kare ba nyalane fela ba sa nyalane. Taba e nngwe re ithutang yona ke hore bofebe bona jwale motho yena o na boetsa pepenene, o na boetsa phatlalatsa, kore haeba o na memme ba botho ana o thweng ne le banna ba sekete, jwale a mema dinyatsi le basadi ba hae, ke taba tse pepenene tseno, mme Bebele sentse yo jwentsha hore ho lokela hore ebe ho etsahala diketso tse ngata tse hlabisang dihlong sebakeng seno kapa moketjaneng ona wa banna bana ba sekete. Ke batla ditaba tsena o di tshwaye hobane di bohlokwa haholo ho latela moo re lebang hona teng. Mona re tena re tsepama hona teng hobane nna re tena re lo ithuta ka taba ya Babilona wa kgale
hobaneng na hobaneng ha re lo sheba ditaba tse neng di etsahala Babilona ena ya kgale na taba e kgolo ke ya hobane hana jwale re tla leba bukeng ya tshenolo jwale tle ha re lo fihla teng re fihle re elellwa hore ho boetse ho na le Babilona e mong hape eo Bebele e buang ka ena mme ne ke a re ha re lo bua ka Babilona enwa wa semoya eo re tlang ho bala ka ena mme re ka ena re ne re keke ra utlwisisa ditaba tsa hae ha re sa utlwisisa Babilona enwa wa kgale mme ntle le tshenyo ya nako ke rata hore ha re fihla mona re tle re lebe bukeng ya tshenolo re shebe kgaolo ena ya 14 kgaolo ya 14 ka fihle ra shebe temana ya borobedi ntle le tshenyo ya nako ha re e bala yona e re lenyeloi la bobedi la latela le re o wele Babilona motse o moholo hobane o nwisitse ditjhaba tsohle veine ya bohale ba botswa ba ona. Taba tse mahlonoko ruri re tla lokela re ithute hore Bebele ha e bua e supa boprofeta ka nako e nngwe e bua ka ditshwantsho e bua ka ntho e Mosotho a e bitsang lepata e bua ka puo eo motho ha e mametse tje fela se ka motho makgetha a kekeng a utlwa seo puo ena e se bolelang empa e re ha e fihla ho ba batlang ka nnete hore na puo eno e bolela eng ebe Bebele e fana ka dinotlolo tse tletseng maqephe a yona hore motho ya jwale a notlolle a qhaqholle a utulle diphiri tse patuweng ka morao ho puo ka morao ho polelo e jwalo. Taba ya pele re ithuta mona ko go Babilona ena eo jwale o se o bua ka ena o tshenelo mona ho thwe yena ha a nwesa banna ba sekete veini ha a nwesa basadi ba morena ha a nwesa dinyatsi tsa morena empa jwale o nwesitse ditjhaba tsohle ha o thwe ditjhaba tsohle ko go ka re lefatshe lohle o di nwesitse veini ya bohale ba botswa ba mosadi. A re ne re ena le nako ne re tla pota mangolo a halalelang ka qhaqholle ditaba tsena tsa mosadi. Ke a tseba hore ne tla ga di qhaqholoha ebe re a ithuta hore Bebele ha e bua ka mosadi e bua e tshwantsha kereke ke bolela boemong bona ba boprofeta jwale e le hona le kereke e bitswang Babilona eo ke tla kgetha ho e bitsa Babilona wa semoya eo ke tla kgetha ho e bitsa Babilona wa kajeno. Tseba he wena mmohi hore hona le kereke e teng kajeno kereke e bitswang Babilona ho latela mangolo a halalelang Babilona wa kajeno mme o latela tlhaloso e re bileng le yona ha ne re theha ditaba tsena ya hore na veini ke eng jwale re ka supa hore Babilona enwa wa semoya Babilona enwa wa kajeno ke kereke e rutang e rutileng lefatshe lohle veini ya botswa ba yona eo re ithutileng hore monna yane eo thweng Belshazzar ketso yane ya hae e ne tletse botswa bo bongata fela e tletse bofebe be bongata fela mona re betse re ithuta taba e tshwanang hape hore Babilona enwa wa kajeno ke mosadi wa seotswa ke mosadi ya phelang bofebe ka mantswe a mang ha re se re itse mangolo a tla re ruta mohlang re nang le nako ya ho qhaqholla hore mosadi kapa motse ona
ke kereke eo lebitso la yona ipitsang ka Jesu Kriste, ipitsang ka Jehova Modimo wa Israele, Modimo wa Jerusalema, Modimo wa nnete. Fela ebe ha e se e phela bophelo, e se e batla dithuto tse lekelang di rute, ebe e ya ho monna e mong. Haleluya. Mme monna e mong ya nang le matla a ho ba kgahlanong le Jesu Kristo, ho ba kgahlanong le Modimo, fela le ha sena matla a lekanang le ya Modimo, ke diabolosi. Mosadi enwa ha o sheba mangolo a halalelang tsenolo kgaolo ya 13, ehlile o tloha temaneng ya pele jwale o bala ka ditaba tsa mosadi eno, o tla fumana mono a bitswa sebata sa pele. Sebata e le lentswe le re thusang hore re tsepame haholo ho hloho ya kereke eno, ho hloho ya mosadi eno. Jwale re fihla re elellwa hore ehlile ka kotloloho ke mokgwa wa tshebetso, ke setsi sa tshebetso kapa system e fuwe matla a maholo, ehlile ya fuwe ke diabolosi ka kotloloho. Lebitso la Morena Jesu le bokwe haholo fela, veini ya Babilona. Re bua ka Babilona wa semoya, Babilona ya tshwereng veini letsohong la hae, ya enwesang lefatshe lohle. Ka mantswe a mang, kereke e tshwereng dithuto tseo ha bua dithuto tsena di tlalang lefatshe kaofela, e leng hore ke kereke o tla e fumana dinaheng tsohle tsa lefatshe kapa dinaheng tse ngata tsa lefatshe. E ka ba o ka tshela mawatle, o ka etsa eng, o tla fumana phutheho ena ya mofuta ona. Ha o sheba lengolo la Daniele kgaolo ke ya 8, o fihla o bala ka mosadi enwa jwale mono a bitswa lenakana le lenyenyane. O tla fumana hore ke kereke e ilang ya toba tempeleng ya Modimo, ya re ha e fihla teng ya hatakela se halalelo sa Modimo, ya se dia fatshe, ya nka nnete ya Modimo ya e hatakela fatshe, ya ba e nka sehlabelo se neng se etswa tempeleng ya Modimo e le sehlabelo se halalelang, ya ba ya se emisa, e fihla e nka sehlabelo se seng sa mofuta wa sona se ntseng se etswa letsatsi le letsatsi, e le sehlabelo se etsang hore Jesu a dule a bolawa nako ena kaofela ha tshebeletso e tshwere. Lebitso la Morena Jesu le bohe. Ke kereke e tla re ha e le ba molaong wa Modimo, e be e fihla e tjhentjha molao ona wa Modimo, qetellong e be e ruta batho hore ba be le medingwana e meng ka pela sefahleho sa Modimo. Kereke e fumaneng sebaka sa ho kenya dithuto tsa hore ditshwantsho, dintho tse ipopetsweng ka matsoho a batho, di kene ka hara tshebetso ya borapedi, tshebetso ya bokgumamelo ya bokreste. Ke kereke e ileng ya ga e fihla molaong wa Modimo, e fihla molaong wa bone wa poloko ya letsatsi la bosupa bekeng, e le sabata ya Jehova Modimo e halalelang, eo ka yona ho lokelang batho ba kgawane le mesebetsi ya bona, ba shebane le Modimo, mme o boele hape o be le phutheho e halalelang. Ebe kereke e jwalo ila ya ipona e na le matla a hore e tlose kgalalelo, e tlose kgumamelo letsatsing lena la bosupa le kgethuweng ke Modimo ka boyena ba hae, e be isa tsena tsohle letsatsing la pele bekeng, e leng Sontaha. Mme a etsa hore lefatshe lena kaofela ho phatlalla, e be batho ba utlwisisa hore ba lokela ho kgumamela, ba lokela ho boloka letsatsi la Sontaha jwalo ka ha e ka ke sabata e halalelang ya Modimo. Veini ya Babilona. Ke kereke e reng ha e fihla ya tamela ditaba tse amanang le kolobetso,
kolobetso e le pontsho ya motho go fugalla lefatshe o sala Jesu Kriste ya shwetseng batho ya faneng ka bophelo ba hae sefapanong gore nna le wena le bana ba bo rona re tle re bone bophelo bo sa feleng ebe e tlosa kolobetso e etswang ka mokgwa wa qidiso hore motho a felle ka hare ho metsi e re ha tswa mono a tswe a ile sebopua se setjha se lokelang go jwale se phelele morena modimo se sa hitle morao ebe bona ha ba tla le veini ya Babilona ba tla le dithuto tse kgelohileng ba fihla ba kolobetsa maseya ba tlisa ntho e bona ba e bitsang hlatsuo ha modimo a ruta ka kolobetso mo ba nkang maseya a manyenyane a senang matla a ho etsa diketo tsa hore na ba sala Jesu morao na ebe ba kolobetsa ke kereke yeo Johannes 16 ha e fihla e ruta ka moya o halalelang e le yena moedimedi wa Jesu lefatsheng moemedi wa modimo lefatsheng ya tlang hore tsamaisa nneteng yohle ya tlang hore tsamaisa kgalelelong yohle ebe bona ba nka motho ba mo beha le hloho ya kereke ena ebe ke yena ya ipitswang Rabadumedi ebe yena ya bitswang moemedi wa Jesu lefatsheng ebe o bitswa ntate ya halalelang veini ya Babilona ke kereke reng ha e se jwale e hlile tswa ka ntse dintho tse halalelang tse sa halaleleng e nka veini ya yona dithuto tsa yona ho di kenya ka ho Kriste ha re ya re lebile ditabeng tsa mo motho a lokelang a ipolele dibitsa hae ho morena Jesu a ikwahlaya a batla tshwarelo mme a lokela a etse jwalo ka kotloloho ho sena mang kapa mang dipakeng tsa hae ebe yona kerekena e fihla e ruta hore motho a ka bolela dibe tsa hae ho motho e mong yaba motho ena eo ho ipolelwang dibe ho yena ke yena ya tla buelella enwa ya ipolelang dibe ho modimo a mo batlele tshwarelo ho modimo ke kereke e rutang hore motho e mong mohlomong e le moruti e le ya ipeileng a iteletse pele setjhaba semoyeng o na le matla a ho tshwarela batho dibe ke kereke reng e na le matla a ho tshwarela batho dibe ke kereke eo ha e fihla e sheba taba hore Jesu Kriste ke yena lefika leo mmuso wa modimo theoweng hodima lona leo kereke a e theoweng hodima lona ebe kereke ena ya tjeka e ruta taba e fapaneng ya hore hantlentle Petrosi ke yena lefika leo kereke e theoweng hodima lona re ntse re bua ka veini ya Babilona dithuto tse kgelohileng tseo moi ho leng bohlokwa go tseba hore dithuto tsena tse ntseng re di thathamisa tse sa tlo fella ka ho fela wa tsona tse re sa tlo tla re bua ka ho fella ka ntho e hleng e leng veini ya Babilona di bohlokwa haholo ho wena hore na o dumela ho tsona kapa ha o dumele ho tsona hore na o phetha semoya sa hao jwang hobane dithuto ke tsona tse susumetsang diketo wele di susumetse hore na motho a phele jwang letsatsi le letsatsi mme ha hona tsela eo motho a ka kgotsofatsang modimo a ka kgahlisang mmupi wa hae ka yona a phela kapa a dumela dithuto tse kgelohileng veini ya Babilona dithuto tse kgelohileng ke kereke e reng ha e fihla e tsitsa e sheba ditabeng tsena tsa hore motho ka mora hore sebe se kene wa shwa motho ha phele ka bosafeleng ha phele motjhaotjhele ebe ke kereke e fihlang e ruta se fapaneng ebe e ruta motho hore motho ha shwa ha shwe e ruta hore motho jwale o lefu impa le koloi fela e monkang e mo isa ho mmupi wa hae e leng thuto e ka kotloloho ha o bala Genese kgaolo ya 3 mane o latela ditaba tsena hantle o tla fumana hore wa pele ya neng a ruti thuto eno ke diabolosi Noa ya kgale Noa e thetsang lefatshe ka moka ke kereke e reng ha e fihla e sheba
tswalo ya morena Jesu e fumana hore Maria o ile a kgethwa ke lehodimo hore morena le mopholosi wa rona a etswe motho ka tswalo, a hlaha motswadi wa hae e ba mme Maria. Ebe bona ba fihla ba re Maria o lokelwa ke kgumamelo, o lokelwa ho rapelwa. Ebe ba mo sheba e le mmamodimo, ka hona ebe ba re ha ona ya ka tswalang modimo ya ba yena ha a kgumamelwe, fela modimo a kgumamela. Jwale re ha o pota mangolo ana kaofela, o fumane o sena le temana e le nngwe e laelang hore batho ba rapele kapa ba kgumamele Maria. Ke rata hore re fere ditaba tsena, ebe re di fera ka hore hantlentle o ntse o nwa veini fenna na o ntse o nwa veini ya Israele kapa o ntse o nwa veini ya Babilona, na o ntse o kgaqa dithuto tse nepahetseng, dithuto tse tswang mangolong a halalelang, efankgedi e hlwekileng na, e fanwang ke Jehova Modimo ka kotloloho na, kapa o kgaqa dithuto tse hlahang Babilona ya kajeno na, e leng kereke, e leng phutheho e rutang pherekano na. Eo ha e ruta o utlwa hore taba ena e nepahetse, taba ena e hlaha mangolong a halalelang, e re ha o ntso go tshwere ho nepahala wa yona, e be fihla e tswa kwangwa le taba e nngwe e kgelohileng e hlahang kae na. Keletso ya ke hore mo ya kgabane, haebane ha ona Bebele, fumana Bebele. Mme ha o fumana Bebele, o reka Bebele, o fumane Bebele e tla o fa ditaba di sa tswa kwangwa. Nna e ke tshepang ke Bebele e bitswang King James Version, e batlang e ntse e tshwere ditaba ho tloha morao kwana. Haeba o sontso o na le yo, o mpa o sa e bale, e tlhotlhore lerwele, e hule, o qale jwale o kgaqe dithuto tsa nnete tse tswang mangolong a halalelang. Ke yona keletso ya, mme ka hare ho Bebele ya hao, tsoma monna le mong fela, tsoma morena le mong fela, batlana le morena Jesu, mopholosi wa bana ba batho. Morena le mopholosi ya ilang a re shwela sefapanong, yaba o re hatela lefu, o re siela bophelo bo sa feleng. Haeba o sontso le motho ya balang Bebele, jwale mohlomong o e bala hangwe ka mora nako e itseng, e bale kgafetsa, kgaqa veini e hlwekileng, kgaqa tholwana ya morara e hlwekileng e fanang ka bophelo. Hlahloba moo emeng teng, hlahloba tikoloho eo o leng ho yona, e hlahlobe ka thata, o tsebe ho bonana hantlentle ha o ka hara Babilona wa kajeno na. Kereke e rutang veini ya yona, kereke e rutang dithuto tse kgelohileng. Ke rata hore ha re fihla mona, ke re fela Ntate Modimo a be le lona bohle, ka tshepo ya hore re buile ditaba tsa bohlokwa kajeno tse re supisang, tse lekang ho pepesa taba ya veini ya Babilona, dithuto tse kgelohileng tseo re lokelang hore re tebe ho feta, e mong le mong a batle ho feta hore na dithuto tse kgelohileng ke difeng tsa di bonang bophelong ba hae, e le hore re boeleng ho Morena Modimo wa rona, re tle re fetoheng masala
a mmuso wa hae, morena a be le lona bohle. Amen. Mme ke nke sebaka sena ho mema moholo Ntate Letete a tla ba sa tlotla a re phethela karolo ena, a bile a re kwalla ka thapelo. Tate Modimo a be le lona bohle. Haleluya. Babuhi ba Kgabane, ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke thuto ena Ntate Molefi a re kapo e morena Modimo a re fileng yona ka molomo wa moholo Molefi. Ntate Molefi, re a leboha ntate wa ka, re a leboha ha o dumetse hore morena Modimo a o sebedise hoseng hona. Ka nako ena ke batla ho nka di-comments kapa dipotso tse bang di teng, ke ntse ke sheba leboteng mona, ke bona amen, ke bona God help us, amen, tlo morena Jesu, haleluya, ha ke bone dipotso. Haeba dipotso di le teng, ha hona le kgang, re tla kopa hore le nne le dingole, le ka nna la dingola le ha e se le ka morao ho nako ena. Fela re tshepa hore hanyane ka nako ena eo o nkileng hore o tlo o be le morena wa hao le morena Modimo, ha a re ruta, ba bang a re hopotsa ditaba tsena tsa veini ya Babilona versus veini ya Iseraele. Ke tshepa hore o ile wa ithuta se seng, mme o hotse semoyeng, o so o tseba hore na nnete e leng yona ya Bebele ke efeng. Ka nako ena ke se ke re morena Modimo a nne a re thuse hore dintho tsenana, jwalo ka ha Ntate Molefi a qadile a re ho na le bane bao ho thweng ke ba Thessalonike, bao e ne re ha ba bukule dintho ebe ba fohla ho hang, ha ba utlwe, ha ba di latele, kapo ha ba shebe hore ke tsona. Empa morena Modimo re kgothaletsa hore ha re qeta ho nka ditaba tsena re ithuta tsona, re late dibebele tsa rona, jwale re ithute na morena Modimo o reng. Ho tlo ska hwa thwe re utlwile he moholo mang a tjho tjena, taba tsena ke utlwile moholo mang a tjho tjena, wena o tlo re ke di shebile bebeleng, morena Modimo o bua ka tsela ena. E se ka morena Modimo thusa ditabeng tsona tsena. Ka nako ena ke batla ho leboha moifo o ka morao o felletseng wa lenaneo lena, kapa wa channel ena, kapa lebota lena, kapa tshebeletso ena ya rona ena, ba siyo ho rona mona ke moholo Seiso Mokwediti, re a o leboha moholo, re a tseba o ntso o sebetsa ka morao ka mono. Ya siyo ke moholo Moribe Lethapa, le yena o ntse a re sebeletsa a ipatile ka morao ka mono. Morena Modimo a nne a le hlonolofatse a le atise. Ka nako ena ha o so sena dipotso, ke kopa re inamise dihlooho thapelong ha re kwala tshebeletso ena. Ntate wa mohauhelo, ntate ya hae lehodimo, re leboha Jehova ha o re hopoditse ba bang ba rona, o re rutile botjha hore re ke re hlokomele hore ho na le veini e nngwe eo e ntseng e fanwa ke dikereke, kapa ke dithupelo, kapa ke diphutheho, kapa ke batho ba nkang ditaba tseo e leng tsa bona, ba di tlisa ho rona batho e ka di tswa ho wena Jehova. Re leboha ha o re file hlokomediso ena hore morena Jesu, veini e jwalo ha se veini ya hao, ha se veini ya Iseraele, ke veini ya Babilona. Re kopa o ko re thuse hore ha re ntse re bala mantsweng a hao, re ntse re ithuta ka wena Bebeleng ya hao, nne re ate re hole semoyeng hore re tsebe ho sebedisa yona Bebele ena, hore re hlokomele tseo e leng tsa nnete, tse leng e leng veini ya hao, re di bapise le tseo e leng veini ya Babilona. Re tle se ke ra iphumana re ntse re nwa veini e sele, re ntse re re ke ya hao Jehova. Ntate ya matla, o hle rona ka botho, ka matla a rona, ka ditsebo tsa rona, ha se dintho tseo re ka di etsang tsena. Re kopa o ko re romelle yena moya o halalelang, a ke a theohe, a tle a kene ka dipelong tsa rona, dikelellong tsa rona, a re tiisetse nnete ena, a re fele bohlale bona ba ho hlokomela dintho tsena. Qetellong ya letsatsi ho re o kopang fela ke hore mabitso a rona a ngolwe dibukeng tsa bophelo lehodimong, re mohlang wane o tlang wena Jesu Kriste, re tle re fumane re le ba lokileng, ba o tlo banka o ba isa hae lehodimong. Ke kopa tsena tsohle re tshepile lebitso le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, amen. Amen.
ka nako ena bana beso re fihlile pheletsong ya lenaneo la rona la tsatsing lena jwalo ka ka mehla re tla tla hape bekeng e tlang ho fihlela nako eo re leboha haholo lona babui ba rona. Without you lenaneo lena ha leyo ebile ha le hlokahale, mme re le leboha ho menahane hobane you are the ones ba etsang lenaneo lena le be teng. Morena Modimo a dina le hlonolofaditse ho fihlela nako e tlang ha re teana hape. Bye bye, salang hantle. Amen. Amen.